Гьанже гӀинтӀаме «Исламалъул калам» передачаялъухъ. صلى الله عليه وسلم، صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم، صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم، صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم. Дагъистан Республикаялъул муфти АхӀмад-хӀажи Афандиясул тӀехьалдаса цо чанго бутӀа нужее цӀализе буго Дагъистаналъул мустахӀикъав артист ХирамухӀаммад ХирамухӀаммадовас. ЛъикӀал тӀабигӀатазул ах, цеберай. Бисмиллагьи ррахӀмани ррахӀим. Щибаб рецц Аллагьасе буго, кинабниги гӀалам жинца хьихьулев. Аллагьасул салат-салам лъейги киналго аварагзабазул сайид МухӀаммад аварагасда, гьесул агьлуялдаги, асхӀабзабаздаги, къиямасеб къо чӀезегӀан гьесул нухда нахърилълъараздаги. Цинги берцинал тӀабигӀатал гьаб диналъул хӀуби ва щулияб хӀакъикъат ккола, гьел тӀабигӀатал лъикӀлъиялдалъун умматалго лъикӀлъула, гьел тӀагӀиналдалъун балагьал къварилъабиги рещтӀуна. Уммат лъикӀлъи, щивав чи лъикӀлъиялдалъун байбихьулелъул, кинавниги гӀакълу бугев чиясда тӀадаб буго жиндирго тӀабигӀатазде валагьизе ва гьезул хвараб тӀабигӀат лъикӀлъизабиялда тӀад хӀалтӀизе. Гьаб нилъер заманаялда хал гьабурав чиясда бихьула гӀадамазул тӀабигӀатазде рачӀарал балагьалги унтабиги тӀиритӀун бугеб куцги. Гьелдалъун иманалъул кӀичӀ бичун инецин гӀагарлъун буго, лъикӀаб тӀабигӀатги ракӀазулъ хун унеб буго. Гьелъие гӀоло хӀажат ккана гӀадамазул ракӀазулъ хвараб тӀабигӀат чӀаго гьабиялдеги, бусурбабазул хьвада-чӀвади лъикӀ гьабиялдеги, нафсал рацӀцӀад гьариялдеги ва тӀадегӀанал тӀабигӀат гӀамалаздалъун гьел къачӀаялдеги кӀвар буссинабулеб тӀехь данде гьабизе. ТӀадегӀанав Аллагьасда гьарула гьаб тӀехь халкъалъе пайдаяблъун ва гьезул тӀабигӀатал лъикӀлъиялъе ругел сабабаздаса цояблъун гьабиян. Жинда кинабго жо рагӀулев ва дугӀаялъе жаваб гьабулев БетӀергьан Аллагь нилъеде гӀелмуялдалъун гӀагарав вуго. Кинабниги рецц гӀалам хьихьулев БетӀергьан Аллагьасе буго. Аллагьасул салатги саламги лъейги нилъер хирияв сайид МухӀаммад аварагасда, гьесул агьлуялда ва асхӀабзабазда. ТӀоцебесеб бутӀа. Нафс ва инсанасул тӀабигӀатгунилъул бухьен. ТӀоцебесеб бетӀер. Нафсалъул хӀакъикъат. Дуда лъай, хӀакълъунго нафс кващун батулареб рухӀанияб рижи букӀин. Черхалда хурхинегӀан гьелда рухӀилан Дагъистан Республикаялъул Мунагь гьабиялъул мукъсанлъи гьелда тӀаса инабизе ва гьелъул заралги рикӀкӀад гьабизе. Гьебги тавбу гьабиялдалъунги ТӀадегӀанав Аллагьасде вуссиналдалъун гурони букӀунаро. Нафс буго инсанасул бищун кӀудияб тушман. Нафс буго адаб гьечӀолъиялда тӀад гӀуцӀараб жо. Лагъасда абуни, адабалда тӀадчӀей гьабеян амру гьабун буго. Нафсалъул буго гӀаксалда хӀалтӀулеб тӀабигӀат. Нафс буго кидаго инсанасдаса батӀалъулареб тушман. Бичасул салат-салам лъеяв аварагас абуна: «Дур тушбабазул бищунго квешаб дур кӀиябго хьибилалда гьоркьоб бугеб, дуда жаниб бугеб дурго нафс буго», – ян. Гьединлъидал шагьватазулъеги лаззатазулъеги нафс биччан тарав чи, гьеб нафс пасалъиялъулъ гӀахьаллъи гьабурав чи ккола. Аллагь лъаялъул агьлу, вализаби нафсалъул хӀакъикъаталде кантӀана. Гьез гӀадамалги кантӀизаруна кинабниги гӀасилъиялъулги, гъафлаталъулги, шагьваталъулги, ширкалъулги аслу нафсалдаса разилъи букӀиналде ва кинабниги тӀагӀаталъулги хӀарамал жалаздаса цӀунун рукӀиналъулги аслу нафсалдаса разилъунгутӀи букӀиналде. Кинабго Аллагьасул цӀобалдалъун букӀинги бихьун гьабураб дагьаб гӀамал лъикӀаб буго жиндирго кӀарчанлъи бихьун гьабураб гӀемералдаса. Щайгурелъул, гьеб кӀарчанлъи бихьиялъулъ ширк букӀуна, гӀамал жиндиего гӀунтӀизабулеб бугелъул. Жиндирго нафсалъул хӀакъикъат лъарав, гьелъул гӀодобегӀанлъиги, пакъирлъиги, загӀиплъиги, гӀажизлъиги, гьеб паналъулеб букӀинги бихьарав гӀакъилав лагъасда лъала живго вижарав БетӀергьанасе гьадинал сифатал рукӀин: тӀадегӀанлъи, нахъе хутӀи, хӀалкӀолъи ва кӀодолъи, щайгурелъул Аллагь вуго жинца гьеб нафс гьечӀелъуса бижаравги, гьеб батизабуравги. ТӀадегӀанав Аллагьас жиндирго вализабазде хитӀабги гьабун, гьел жиндирго хӀазраталде ахӀидал, гьелда цадахъ гьел кантӀизаруна бищунго бигьаял ва бищунго гӀагарал нухаздеги. Гьеб буго нафсалдехун тушманлъиги хилиплъиги гьабиялъул нух. ТӀадегӀанав Аллагьас жиндирго цо валиясда абуна макьилъ: «Дуца дурго нафсалдехун тушманлъи гьабе. Дир ханлъиялда жаниб дидехун къец гьабулеб жо гьеб нафс гурони гьечӀо». Кин абуни, нафсалъ жиндиего тӀалаб гьарула ТӀадегӀанав Аллагьасул сифатал: тӀадегӀанлъи, чӀухӀи, гӀадамал жинда нахърилълъин ва гьел жинде мутӀигӀлъи. Гьал сифатал ТӀадегӀанав гӀалам бижарав Аллагьасе гурони рукӀине бегьуларо. Инсанасул нафсалъул даражаби. Инсанасул нафс цого даражалда букӀунаро. Гьелъул бетӀергьабазул ТӀадегӀанав Аллагьасде гӀагарлъи-рикӀкӀалъиялъул хӀисаб гьабун, гьеб батӀи-батӀияб тайпабазде бикьула. ТӀоцебесеб буго ан-нафсул аммара, ай гьоркьоса къотӀичӀого квешалдалъун амру гьабулеб нафс. Гьеб буго кидаго БетӀергьанасде гӀасилъеян, гьесдасан гъапуллъеян амру гьабулеб нафс. ТӀарикъаталъул имам Жунайдул Багъдадияс гьелъул хӀакъалъулъ абуна: квешалдалъун амру гьабулеб нафс буго жинца гьалаклъиялде ахӀулеб ва тушбабазе квер бакъулеб нафс абун. Гьес тушбабиян абулеб буго инсанасда гӀасилъи берцин бихьизабулеб дуниялалдеги шайтӀаналдеги. Гьелдаса хадусеб даражалда буго ан-нафсул лаввамат, ай жинца гӀайиб чӀвалеб нафс. Гьелъ жиндирго бетӀергьанасда гьес мунагь гьабун хадуб гӀайиб чӀвала. Гьелдаса хадусеб буго ан-нафсул мулгьимат, ай жинца илгьам гьабулеб нафс. Гьеб буго жиндирго бетӀергьанасде лъикӀалдалъун илгьам гьабулеб, гьелде гьевги ахӀулеб нафс. Хадусеб буго ан-нафсул разият, ай Аллагьасдаса разияб нафс. Гьеб буго ТӀадегӀанав Аллагьасул хӀукмуялдаги ханлъиялдаги разияб, ТӀадегӀанав Аллагьасе бокьараб, гьес тӀаса бищараб кинабго жоялъе тӀубанго мукӀурлъараб нафс. Цинги буго ан-нафсул марзият, ай жиндаса ТӀадегӀанав Аллагь разилъараб нафс. Гьаб даражалде щвараб мехалъ, муридас тӀоцебесеб гали лъола хӀакъаб лъаялдалъун Аллагь лъаялъул нухда. КӀиабилеб бетӀер. Нафс бацӀцӀад гьаби. Дуда лъай, нафсалъе рукӀуна нуралъулги бецӀлъиялъулги пардавал. Гьел пардаваздасан нафс бацӀцӀад гьабизе бокьарав чиясе нух буго нафсалдехун рагъ гьаби ва гьелде хилиплъи гьаби. Гьелдехун рагъ гьабиялъул аслу буго ругьунал жалаздасан гьеб тӀезаби ва кидаго гьелъие бокьаралъул гӀаксалда гьеб бачин. Дуда ракӀалде ккоге, философазда гӀадин, нафс бацӀцӀад гьаби гӀакълу хӀалтӀизабун букӀунеб жойилан. Нафсал рацӀцӀад гьари буго чурхдузе дару гьаби гӀадаб жо. Дару гьабиялъул рахъалъ хӀалбихьи бугев лебалав тохтурасул бер балагьиялда гъоркь гурони унтарасе дараби гьаризе бегьулареб гӀадин, нафс бацӀцӀад гьабизеги бегьуларо гьеб рахъалъ хӀалбихьи бугев Бичасул салат-салам лъеяв аварагасул яги валиясул бер балагьиялда гъоркь гурони. Киналго лугбузул ханлъун бугеб ракь къачӀан гьеб лъикӀлъизе гьабун гурони, нафс лъикӀлъиялде хьулги букӀунаро. Хан лъикӀлъараб мехалъ гурони, рагӀиятги лъикӀлъуларо. ХӀакъикъаталда, нафсалъул амруги гьеб сах гьабиги цӀакъ захӀматаб, цинтӀаго гьабун бажарулареб, такрар гьабиялдалъун гурони лъугьунареб иш буго. ЧӀолохъ жоги бан, хадуб цӀан гурони билълъунареб, квегъичӀеб хӀайваналда релълъун буго нафс. Нафс бацӀцӀад гьабиялъе лъабго кӀул. Нафс мутӀигӀ гьабулеб ва гьеб хадуб цӀалеб лъабго жо буго. ТӀоцебесеб гьелъул шагьватал нахъчӀвай буго. Кверде ругьунлъичӀеб квегъичӀеб хӀайван кӀалцӀи дагь гьабураб мехалъ тамахлъулеб гӀадин, нафсги гӀодобе биччала, гьелъие бокьараб жоялдаса нахъчӀвайдал. КӀиабилеб, нафсалда тӀагӀат гьабиялъула бакӀлъи баччизаби буго. МукӀурлъулареб хӀайван кӀалцӀиги дагьлъизабураб, раччиги бакӀлъизабураб мехалъ гӀодобе биччала, гьелъул къуватги загӀиплъула. Гьеб мехалъ хӀайван хадубги билълъуна, мутӀигӀлъизеги мутӀигӀлъула. Гьединабго къагӀида буго нафсалъулги. Лъабабилеб, ТӀадегӀанав Аллагьасда нафсалдасан бергьине кумек гьабиян гьари, мун Аллагьасе хӀели буго. Нафс бижаравги, гьелъул хӀалал лъикӀ лъалевги ТӀадегӀанав Аллагь вугелъул. Нилъеда лъазе ккола, ТӀадегӀанав Аллагьас нилъее баян гьабун букӀин нафсалда данде рагъиялъул нух ва гьеб бацӀцӀад гьабиялъул къагӀида. Мисалалъе, капурав тохтурас дуда абуни, бищун дуе бокьулеб тӀагӀамалъ дуе зарал гьабулин, дуца щиб гьабулеб? Дуца сабру гьабула. Гьебги тола, кигӀан дур нафсалъе бокьичӀониги. Аллагьас мугӀжизатаздалъун щула гьарурал аварагзабазул рагӀиги, гьезда рещтӀарал тӀахьазда бугеб Аллагьасул каламги дуда аскӀоб дагьабищ бугеб мукъсанабго гӀакълуялъул, дагьабго гӀелмуялъул капурав тохтурас жиндирго пикруялда рекъон бицараб рагӀиялдаса? Унго, нафсалъе рокьарал жалазде сабру гьабийищ захӀматаб ва халат бахъараб бугеб яги жужахӀалъул цӀаялъул бухӀийищ? Гьалъул дуца пикру гьабе. Нафсалдехун хилиплъи гьабе, я дир вас. Нилъеда лъазе ккола, инсанас жиндирго нафсалдехун хилиплъи гьабиялъулъ гӀемераб лъикӀлъи букӀин. Нафсалда тӀад рекъон чӀейги, гьелда нахъвилълъинги киналго квешлъабазул кӀул буго. Гьедин букӀиналъе далиллъун дуе гӀела киналго гӀалимзаби тӀад рекъон рукӀин, нафсалдехун хилиплъи гьаби киналго лъикӀлъабазул кӀул букӀиналда ва кинабниги квешлъиялъул аслу нафсалъе бокьараб жоялда нахъвилълъин ва гьелда хадув инги букӀиналда. ГӀалимзабаз рикӀкӀана нафсалдехун хилиплъи гьаби гӀибадаталъул аслу бугилан. Жеги тӀарикъаталъул бищун кӀвар бугел жалаздасан гьез рикӀкӀана хилиплъи гьабиялъулал хвалчабаз нафс хъвей. Гьез абуна, нижер тӀарикъаталъул нухде лъугьарав чияс жиндирго нафсалъе хӀадур гьабейин абе ункъго батӀияб тайпаялъул хвел: багӀараб, чӀегӀераб, хъахӀаб ва гӀурччинаб. БагӀараб хвел нафсалдехун ва гьелъие рокьулел жалаздехун хилиплъи гьаби буго, дуниялалдеги гьелъул питнаялдеги данде вахъин, гьединго илбисалдеги гьелъул кумекчагӀаздеги данде къер кьей. БагӀарлъи абулеб жо нафсалъул шагьватаздеги гьел теялдеги ишара буго. ЧӀегӀераб хвел гӀадамазул зарал баччи буго. Гьелде чӀегӀерабин абиги нафсалъе гьеб кутакалда захӀматаб букӀиналъул гӀаламат буго. ХъахӀаб хвел ракъи буго. Гьелда хъахӀабин абиги ракъиялъ батӀиналде рехулеб нуралде ишара буго. ГӀурччинаб хвел рукъалаби рараб ретӀел ретӀин ва нафсалда берцин бихьараб ретӀинчӀого тей буго. Гьев дагьалда гӀей гьабун разилъун чӀеялъ гьесул гӀумру гӀурччинлъиялда релълъине гьабула. ТӀадегӀанав Аллагьас азалалдаго хӀукму гьабуна, нафсалде хилиплъиялдалъун щолеб баракат кинавниги чиясде бахинилан, кигӀан исламалъул агьлулъун гьев гьечӀониги. Бицен буго, Мисриялда вукӀанила кашпу лъаялдалъун машгьурлъарав цо кашиш. Гьев сабаблъун бусурбаби питнаялде ккелилан хӀинкъун, бусурбабазул цо гӀалимчияс абун буго, гьев чара гьечӀого чӀвазе кколилан. Цинги гӀалимчи, загьру бахараб нусги босун, кашишасухъе ун вуго. НуцӀида кӀутӀидал кашишас абун буго: «Я, бусурбабазул гӀалимчи, дуца гьеб нус гӀодобе рехеян». ГӀалимчияс нус гӀодобе рехидал, кашишас нуцӀа рагьун буго. ГӀалимчияс гьесда гьикъун буго: «Дуе гьаб кашпуялъул нур кин щвараб?» – абун. «Нафсалдехун хилиплъи гьабиялъ щванилан», – жаваб гьабун буго кашишас. Дуца ислам къабул гьабулеб анищан абидал, гьес Аллагь цо вукӀиналъеги, Аллагьасул салат-салам лъеяв МухӀаммад авараг гьесул расул вукӀиналъеги нугӀлъи гьабун, шагьадат битӀун буго. Мун сунца гьелде вачарав? абун цӀехон буго гӀалимчияс. Дица дирго нафсалда гьикъана ислам босилищан, гьелъ босугеян абидал, дун гьелде хилиплъана ва исламалде вачӀанаян бицун буго гьес. Нафсалдехун хилиплъи гьабиялъ гьединаб кӀудияб пайда щун буго гьесие. Нафсалдехун хилиплъи гьабиялъ гӀелму рагьун бачӀинги ва Аллагьас къабул гьавуравлъун вукӀинги кьолеб батани, нафсалда рекъон гьелъие бокьараб гьабиялъ гӀодовегӀанлъиги нахъе ккейги гурони кьоларо. Аллагь цӀунаги гьединаб жоялдаса. Ибрагьим бину Шайбанияс абунилан бицана, цо заманаялда дие тӀипалоялъул тӀагӀам кваназе бокьун букӀана, дие гьелъул санагӀалъи ккечӀо. Цо нухалъ Шамалде щведал, дихъе тӀипало жаниб бугеб шагӀил цӀарагӀ бачӀана. Дица гьеб кванана. Гьенисан къватӀиве вахъиндал, дида рихьана дализарурал щущби. Дида ракӀалде ккана гьезда жаниб къанцӀа батилилан. Гьал жаялъул щущбиги хъабабиги ругин, мун гьалъухъ щай валагьулев вугевилан гьикъана дида. Жа гьабулеб бакӀалде жанивеги лъугьун, дица гьеб гӀодобе тӀуна. Дица гьеб султӀанасул амруялда рекъон тӀолеб бугилан ккана гьесда. Гьедин гьечӀеблъи лъараб мехалъ гьес дун Ибну ТӀулунихъе, султӀанасул цӀар буго гьеб, гьесухъе вачана. Гьес дида 200 тӀил кьабгӀеян амру гьабуна ва дунги туснахъалде рехана. Гьеб шагьаралде дир устар Абу ГӀабдуллагь Магъриби вачӀинегӀан дун гьенив хутӀана. Гьес дие кумек гьабуна ва дида бер чӀварабго гьикъана: «Щиб дуца гьабураб?» – абун. Дица абуна: «Дие гӀорцӀизегӀан тӀипало кваназе бокьун букӀанин, дица гьебги квананаян. Гьелъухъ гӀакъуба гьабун дида 200 тӀилги щванаян». Устарас абуна: «Мун бигьаго хвасарлъана. Я дуего, яги дудаса заралги ккечӀого, мун къватӀиве вахъанаян». Гьаваялда гӀодов чӀарав цо чи вихьидал, гьесда гьикъун буго: «Дуда гьедин гьаваялда чӀезе кин кӀвараб?» – абун. Гьес жаваб гьабун буго: «Дица нафсалъе бокьараб жо тана, гьелдалъун дие гьаваги мутӀигӀ гьабуна», – ян. Нафсалъул хӀисаб-суал гьаби. Инсанасул нафс лъикӀлъиялде бачиналъулги гьеб бацӀцӀад гьабиялъулги бищун лъикӀаб нух, гьелъ жинда бицунелъулги гьабизе тӀамулелъулги хӀисаб-суал гьаби буго. Жиндирго ревизия гьабулев вакил дур вугони, дуца гьесул ревизия гьабуларо, жинцаго гьабун бугелъул. Ревизия гьабуларев ватани, дуца рагӀа-ракьанде щун гьабула. Гьединлъидал дуе рекъараб буго кинабго гӀамал Аллагьасе гӀоло гьабизе. Дуда ракӀалде ккоге, дурго гӀамалалъул хӀисаб-суал дуцаго гьабичӀони, Аллагьасги гьабичӀого телилан. Аллагь лъаялде щварал чӀахӀиял чагӀазул къагӀида гьадинаб букӀана. Анкьалго будалаазул цоявлъун вукӀарав Макинуддин Асмар абулев шайхас бицун буго: «Муридлъиялъул байбихьуда дун ретӀел букъулев чилъун вукӀана ва дир бетӀербахъиги гьелдаса букӀана. Дица щибаб къоялъ гьабураб калам рикӀкӀунаан. Сордо щведал, дица дирго нафсалъул хӀисаб гьабулеб букӀана. Дида дирго калам дагьаб батулаан, гьелъулъ батараб лъикӀлъиялъухъ дица ТӀадегӀанав Аллагьасе реццги шукруги гьабулаан, лъикӀаб гурелдаса тавбуги гьабун, мунагьал рахчиги тӀалаб гьабулаан», – абун. Гьедин гьабулеб букӀана Макинуддиница, гьелдаса хадув будалаазул цоявлъун лъугьана гьев. Абу ХӀафс ХӀаддад Найсабурияс абуна: «Нафс тӀубанго бецӀлъи буго. Гьелъул чирахъги гьелъул балъголъи буго. Чирахъалъул нурги Аллагьасдасан бугеб тавфикъ бугоян». Чирахъ гьелъул балъголъи буго абураб рагӀиялъул магӀна Аллагьасдаги лагъасдаги гьоркьоб бугеб цо балъгояб жо буго. Гьебги ихлас буго. Гьеб сирруялдалъун лагъ мукӀурлъула киналгӀаги лъугьа-бахъинал жиндирго нафсалдалъун я нафсалдаса гурел Аллагьасдалъун лъугьунел рукӀиналъе. Гьесда лъала жив кидаго щибго къуват кодоб гьечӀевлъун вукӀин. Цинги Аллагьасул тавфикъалдалъун лагъ жиндирго нафсалъул квешлъабаздаса цӀунула. Гьединлъидал шайихзабаз абун буго, Аллагьасдаги жиндаги гьоркьоб балъгояб сирру, хасаб балъголъи гьечӀев чи мунагьазда даимав чи вугоян. Нафсалъул хӀисаб-суал гьабиялъе лагъасе бищун кумек гьабулел жалаздасан ккола гьеб вагӀзабаздалъун кантӀизаби ва гьелда жибго буссунеб бакӀ ракӀалде щвезаби, гьелдалъун гьеб битӀун чӀезе. Свадикъуназул цояс жиндирго нафсалъе вагӀза гьабун абун буго: «Я дир нафс, мун балагьуларищ дудаса цере арал чагӀазухъ, кин гьез рукъзал рарал ва гьелги рорхат гьарурал? Цинги гьел рукъзалги тун, кин гьел нахъе арал? Мун балагьуларищ, нафс, Аллагьас кин гьезул ракьал ва рукъзал тушбабазе ирсалъе кьурал? Я нафс, дуда бихьуларищ, кин гьез жидецаго кваналареб жо данде гьабулеб букӀараб? Жалго жанир чӀоларел рукъзалги ралел рукӀарал. ва жидее щолареб жоялде анищги гьабулеб букӀарабали? Я нафс, дур хӀалалъулъ гӀажаиблъиго щиб? Гьадинал баянал кӀудиял ишаздасан кин мун бецлъулеб? Гьеб бичӀчӀиялдаса тӀадегӀанлъи бокьиялъ мехтизабун, хӀайран гьабун батила мун. Дуца пикру гьабуларищ? ТӀадегӀанлъиялъул магӀна гьечӀо, гӀадамазул ракӀал дуде гьетӀизе бокьи гурони. Дуца хӀисаб гьабе. Кинавниги ракьалда вугевщинав чияс дуе сужда гьабуни, гьелги дуе мутӀигӀлъани, дуда лъаларищ, 50 соналдасан гьаб ракьалда я мун, я нафсалдаса гурел аллагьал жиндирго нафсалдалъун ва киналгӀаги лъугьа-бахъиналдалъун лагъ мукӀурлъулго. Гьеб сирруял, гьебги ихлас буго, цо балъгояб жо буго. Лагъасдаги гьоркьоб бугеб магӀна, Аллагьасдаги лъул балъголъи буго абураб рагӀиялъун. Чирахъ гьелдасан бугеб тавфикъ бугоян. Халъул нурги Аллагьас балъголъи буго. Чирахъ, гьелъул чирахъги гьелъул тӀубанго бецӀлъи буго. Гьес абуна: Нафс ТӀавс ХӀадад Найсабури. Абу ХӀудалаазул цоявлъун лъугьана. ГӀамал Аллагьасе гӀоло гьаб, нафсалъул хӀисаб-суал гьабиялъе имам чи вугоян. Чи мунагьазда даим хасаб балъголъи гьечӀев, кьоб балъгояб сирру Аллагьасдаги жиндаги гьоркьал шайихзабаз абун буго, даса цӀунула. Гьединлъи нафсалъул квешлъабаз тавфикъалдалъун лагъ жиндирго цинги Аллагьасул гьодоб гьечӀевлъун вукӀин, жив кидаго щибго къуват кколе. Гьесда лъала асдалъун лъугьунел рукӀина. Дуе рекъараб буго кинабго абула. Гьединлъидал гьес жаваб гьабун буго гьикъана: «Щиб кумек гьабуна ва дида бер чӀвараб хутӀана?» Гьес дие вачӀинегӀан дун гьенив Абу ГӀабдуллагь Магъриби, гьеб шагьаралде дир устар вахъиндал, дида батани, нафсалда рекъос къабул гьавуравлъун вукӀинги кьолеб ва Аллагьасул Аллагь гӀелму рагьун бачӀинги, нафсалдехун хилиплъи гьабиялъ гӀеда щун буго гьесие. Гьабиялъ гьединаб кӀудияб пай нафсалдехун хилиплъи бицун буго гьес. Ва исламалде вачӀана. Дун гьелде хилиплъана, гьелъ босугеян абидал гьикъана ислам босилищан гьес. Дица дирго нафсалде чарав абун цӀехон буго гӀалимчи. Мун сунца гьелде шагьадат битӀун буго. Иналъеги нугӀлъи гьабун. Гьесул расул вукӀи, салат-саламлъияв МухӀаммад аварагналъеги Аллагьасул дал. Гьес Аллагь цо вукӀи ислам къабул гьабулеб анищан аби шишас. Дуца илан жаваб гьабун буго, калдехун хилиплъи гьабиялъ щваниб абун. Нафсалъул нур кин щвараб? Дуе гьаб кашфу гӀалимчияс гьесда гьикъун буго, нуцӀа рагьун буго. ХъахӀаб хвел букӀиналъул гӀаламат буго. Нафсалъе гьеб кутакалда захӀматаб гьечӀегӀерабин абиги, нафсалъул нухде лъугьарав чи гьез абуна, нижер тӀарикъ нафс хвей. Биялъулал хвалчабаз рикӀкӀана хилиплъи гьабугел жалаздасан гьез тӀарикъаталъул бищун кӀвар аслу бугилан. Жеги хилиплъи гьаби гӀибадаталъул гӀалимзабаз рикӀкӀана нафсалдехун хилинги букӀиналда. ГӀалим квешлъин ва гьелда хадув нафсалъе бокьараб жоялда нахъ квешлъиялъул аслу букӀиналда ва кинабниги гьаби киналго лъикӀлъабазул кӀул букӀин, нафсалдехун хилиплъиналго гӀалимзаби тӀадрекъон ругеллъун дуе гӀела кин гьедин букӀиналъе далиналго квешлъабазул кӀул буго. Черхалда хурхинегӀанияб рижи букӀин, батулареб рухӀал нафс квашуда лъай хӀакълъунго. Дулъул хӀакъикъат тӀер. Нафс тӀоцебесеб бекунелъул бухьен ва инсанасул тӀабигӀат. Нафс тӀоцебесеб бутӀа. РагӀулев ва дугӀаялъе жинда кинабго жо Аллагьас кин гьезул ракьа мун балагьуларищ нафс? Нахъе арал. Рукъзалги тун кин гьел нарал. Цинги гьел ва гьелги рорхат гьарун. Кин гьезул рукъзал рарал реарал чагӀазухъ. Мун балагьуларищ дудаса цереб нафс? Абун буго, я дир нафсалъе вагӀза гьабазул цояс жиндирго чӀезе. Свадикъуна, гьелдалъун гьеб битӀун чӀуниб бакӀ ракӀалде щвезаби ва гьелда жибго вагӀзабаздалъун кантӀизаби. Аваздасан ккола гьеб лагъасе бищун кумек гьабулел жаздаса цояблъун гьабиялъ, лъикӀлъиялъе ругел сабабалъун ва гьезул тӀабигӀатал халкъалъе пайдаяб гьарула гьаб тӀехь. ТӀадегӀанав Аллагьасда гьелъ данде гьабизе, гьелдеги кӀвар буссинабулеб тӀабигӀат гӀамалаздалъун гьел къачӀаялдеги ва тӀадегӀанал нафсал рацӀцӀад гьариял ва дачӀвари лъикӀ гьабиялдеги, бусурбабазул хьуна. Уммат балагьал къварилъабиги рещтӀула, гьел тӀагӀиналдалъун лъикӀлъиялдалъун умматалго лъикӀлъун ккола, гьел тӀабигӀатал лъуби ва щулияб хӀакъикъат. Гьецинал тӀабигӀатал гьаб диналъул цинги нахърилълъараздаги, ва чӀезегӀан гьесул нухда баздаги, къиямасеб къо агьлуялдаги, асхӀабзабазда, аварагасда, гьесул аварагзабазул сайид МухӀаммадул салат-салам лъейги киналго ихьулев. Аллагьас кинабниги гӀалам жинца Аллагьасе буго. Щибаб рецц, РахӀманир РахӀим. Бисмиллагьир РахӀман. Щолареб жоялде гӀаниш арал ва жидее щукъзалги ралел рукӀ жанир чӀоларел рукӀараб. Жалго гьаналареб жо данде гьабулеб гьез жидецаго кванавс дуда бихьуларищ кьурал? Я тушбабазе ирсалъе ва рукъзал. 90 соналдаса дуда лъаларищ, гьелги дуе мутӀигӀлъани, сужда гьабуни, щинав чияс дуе кинавниги ракьалда вугев дуца хӀисаб гьабе, гьетӀизе бокьи гурони. ГӀадамазул ракӀал дуде тӀадегӀанлъиялъул магӀна гьечӀо, ца пикру гьабуларищ мун? Дун хӀайран гьабун батил бокьиялъ мехтизабун, гьеб бичӀчӀиялдаса тӀадегӀанлъи бецлъулеб. КӀудиял ишаздасан кин мун гьадинал баяналъул гӀажаиблъиго щиб? Я нафс, дур хӀалалги гьабулеб букӀарабали, далаазул цоявлъун лъугьана гьев. Абу ХӀафс ХӀаддад Найсабурияс абуна: «Нафс тӀубанго бецӀлъи буго. Гьелъул чирахъги гьелъул балъголъи буго. Чирахъалъул нурги Аллагьасдасан бугеб тавфикъ бугоян». Чирахъ гьелъул балъголъи буго абураб рагӀиялъул магӀна Аллагьасдаги лагъасдаги гьоркьоб бугеб цо балъгояб жо буго. Гьебги ихлас буго. Гьеб сирруялдалъун лагъ мукӀурлъула кинал гӀаги лъугьа-бахъинал жиндирго нафсалдалъун я нафсалдаса гурел Аллагь. Гьаб ракьалда я мун сунца гьелде вачарав? абун цӀехон буго гӀалимчияс. Дица дирго нафсалда гьикъана ислам босилищан, гьелъ босугеян абидал, дун гьелде хилиплъана ва исламалде вачӀанаян бицун буго гьес. Нафсалдехун хилиплъи гьабиялъ гьединаб кӀудияб пайда щун буго гьесие. Нафсалдехун хилиплъи гьабиялъ гӀелму рагьун бачӀинги ва Аллагьас къабул гьавуравлъун вукӀинги кьолеб батани, нафсалда рекъон вахъиндал, дида гьеб шагьаралде дир устар Абу ГӀабдуллагь Магъриби вачӀинегӀан дун гьенив хутӀана. Гьес дие кукӀиналда ва кинабниги квешлъиялъул аслу нафсалъе бокьараб жоялда нахъвилълъин ва гьелда хадув инги букӀиналда. ГӀалимзабаз рикӀкӀана нафсалдехун хилиплъи гьаби гӀибадаталъул аслу бугилан. Жеги тӀарикъаталъул бищун кӀвар бугел жалаздасан гьез рикӀкӀана хилиплъи гьабиялъулал хвалчабаз нафс хвей. Гьез абуна, нижер тӀарикъ лагъасе бищун кумек гьабулел жалаздасан ккола гьеб вагӀзабаздалъун кантӀизаби ва гьелда жибго буссунеб бакӀ ракӀалде щвезаби, гьелдалъун гьеб битӀун чӀезе. Свадикъуназул цояс жиндирго нафсалъе вагӀза гьабун абун буго: «Я дир нафс, мун балагьуларищ дудаса цере арал чагӀазухъ? Киназул рукъзал рарал ва гьелги рорхат гьарурал? Цинги гьел рукъзалги тун, кин гьел нахъе арал? Мун балагьуларищ, нафс, Аллагьас кин гьезул ракьал? Ва рукъзал тушбабазе ирсалъе кьурал? Я нафс, дуда бихьуларищ, кин гьез жидецаго кваналареб жо данде гьабулеб букӀараб? Жалго жанир чӀоларел рукъзалги ралел рукӀарал ва жидее щолареб жоялде гӀаниш Я нафс, дур хӀалалъулъ гӀажаиблъиго щиб? Гьадинал баянал кӀудиял ишаздасан кин мун бецлъулеб? Гьеб бичӀчӀиялдаса тӀадегӀанлъи бокьиялъ мехтизабун, хӀайран гьабун батила мун. Дуца пикру гьабуларищ? ТӀадегӀанлъиялъул магӀна гьечӀо, гӀадамазул ракӀал дуде гьетӀизе бокьи гурони. Дуца хӀисаб гьабе. Кинавниги ракьалда вугевщинав чияс дуе сужда гьабуни, гьелги дуе мутӀигӀлъани, дуда лъаларищ, 50 соналдаса вачӀинегӀан дун гьенив Абу ГӀабдуллагь Магъриби, гьеб шагьаралде дир устар вахъиндал, дида батани, нафсалда рекъос къабул гьавуравлъун вукӀинги кьолеб ва Аллагьасул Аллагь гӀелму рагьун бачӀинги, нафсалдехун хилиплъи гьабиялъ гӀеда щун буго гьесие. Гьабиялъ гьединаб кӀудияб пай нафсалдехун хилиплъан бицун буго гьес. Ва исламалде вачӀана я. Дун гьелде хилиплъана, гьелъ босугеян абидал гьикъана ислам босилищан гьес. Дица дирго нафсалда чарав абун цӀехон буго гӀалимчи. Мун сунца гьелде вачӀан, гьаб ракьалда я мун нафс хвей. Биялъулал хвалчабаз рикӀкӀана хилиплъи гьабугел жалаздасан гьезие тӀарикъаталъул бищун кӀвар аслу бугилан. Жеги хилиплъи гьаби гӀибадаталъул гӀалимзабаз рикӀкӀана нафсалдехун хилинги букӀиналда. ГӀалим квишлъин ва гьелда хадув нафсалъе бокьараб жоялда нахъ квешлъиялъул аслу букӀиналда ва кинабниги хутӀана. Гьес дие я нафсалдаса гурел Аллагьал жиндирго нафсалдалъун ва кинал гӀаги лъугьа-бахъиналдалъун лагъ мукӀурлъулго. Гьеб сирруял, гьебги ихлас буго, цо балъгояб жо буго. Лагъасдаги гьоркьоб бугеб магӀна, Аллагьасдаги аят 18-абилеб. Гьелъулъ баянаб далил буго тавбу гьабичӀев чи зулмучи вукӀиналъе. Гьединлъидал киналниги квешал ишаздасаги гӀасилъабаздасаги бацӀцӀадаб тавбу гьабичӀого лагъасе рес гьечӀо. Лагъас цо мунагь гьабураб мехалъ, гьелда цадахъ бецӀлъиги бачӀуна. ГӀасилъиялъул мисал цӀаялда релълъун буго, бецӀлъиги гьелъул кӀкӀуй буго. Дуда бихьуларищ 70 соналъ рокъоб цӀа бакарав чиясул рукъ чӀегӀерлъулеб куц? Гьединго ракӀги гӀасилъабаздалъун чӀегӀерлъула, тавбуги гьабун, Аллагьасде вуссиналдалъун гурони ракӀги бацӀцӀалъуларо. Цоги нилъеда лъазе ккола. ГӀасилъиялъ жанире рачуна батӀиниялги загьириялги асарал. БатӀиниял рахчарал асарал абуни, ракӀ биццалъи, нафсалъ инкар гьаби, шагьватаз керен цӀей, тӀагӀаталъулъ гьуинлъи батунгутӀи, Аллагьасде гӀагарлъизе гьукъулел пишаби гӀемерлъи ва жидерго нафсалъе бокьараб жоялъул лагълъун лъугьин буго. ГӀасилъи гьабиялъулъ гьеб цӀар хиси гуреб жо букӀинчӀебани, гьебги гӀураб жо букӀана. Мун Аллагьасе мутӀигӀлъи, гьебги ихлас буго. Гьеб сирруялдалъун лагъ мукӀурлъула, кинал гӀаги лъугьа-бахъинал жиндирго нафсалдалъун я нафсалдаса гурел Аллагь хутӀана. Гьес дие ккукӀиналда ва кинабниги квешлъиялъул аслу нафсалъе бокьараб жоялда нахъвилълъин ва гьелда хадув инги букӀиналда. ГӀалим гӀасилъабаздасаги, бацӀцӀи квешал ишаздасаги, гьединлъидал киналниги зулмучи вукӀиналъе буго тавбу гьабичӀев чи. Гьелъулъ баянаб далил аят 18-абилеб. МагӀна, Аллагьасдаги лагъасдаги гьоркьоб бугеб цо балъгояб жо буго. ГӀалимзабаз рикӀкӀана нафсалдехун хилиплъи гьаби гӀибадаталъул аслу бугилан. Жеги тӀарикъаталъул бищун кӀвар бугел жалаздасан гьез рикӀкӀана хилиплъи гьабиялъулал хвалчабаз нафс хъвей. Гьаб ракьалда я мун сунца гьелде гьабун, Аллагьас чӀегӀерлъула, тавбуги, гӀасилъабаздалъун тулеб куц. Гьединго ракӀ бакарав чиясул рукъ чӀегӀерлъун 10 соналъ рокъоб цӀа бихьуларищ, 60 кӀуй буго. Дуда лъун буго. БецӀлъиги гьелъилъиялъул мисал цӀаялда релъиги бачӀуна. ГӀаси мехалъ гьелда цадахъ бецӀ лагъас цо мунагь гьабураб лагъас цо мунагь рес гьечӀо. Аллагь цадахъ тавбу гьабичӀого лагъасе чарав абун цӀехон буго гӀалимчияс. Дица дирго нафсалде гьикъана ислам босилищан, гьелъ босугеян абидал, дун гьелде хилиплъана квешлъин ва гьелда хадув нафсалъе бокьараб жоялда нахъ квешлъиялъул аслу букӀиналда ва кинабниги хутӀана. Гьес дие я нафсалдаса гурел Аллагьал жиндирго нафсалдалъун ва кинал гӀаги лъугьа-бахъиналдалъун лагъ мукӀурлъулго. Гьеб сирруял, гьебги ихлас бугун Аллагьасе мутӀигӀлъи гӀураб жо букӀана. Гуреб жо букӀинчӀебани, гьебги гӀасилъи гьабиялъул гьеб цӀар хиси лъугьин буго. ГӀасараб жоялъул лагълъун ва жидерго нафсалъе бокьулел пишаби гӀемерлъи. Мун сунца гьелде ва гьаб ракьалда я нафс хъвей. Биялъулал хвалчабаз рикӀкӀана хилиплъи гьабугел жалаздасан гьез тӀарикъаталъул бищун кӀвар аслу бугилан. Жеги хилиплъи гьаби гӀибадаталъул гӀалимзабаз рикӀкӀана нафсалдехун хилип цо балъгояб жо буго. Лагъасдаги гьоркьоб бугеб магӀна, Аллагьасдаги аят 18-абилеб. Гьелъулъ баянаб далил буго тавбу гьабичӀев чи зулмучи вукӀиналъе. Дун гьелде хилиплъана, гьелъ босугеян абидал гьикъана ислам босилищан гьес. Дица дирго нафсалде чарав абун цӀехон буго гӀалимчи цадахъ тавбу гьабичӀого лагъасе рес гьечӀо. Лагъас цо мунагь гьабураб мехалъ, гьелда цадахъ бецӀ. Балда бугеб тӀугурас гӀан гӀемераб салатги лъе, я Рабби, ралъдалъе чӀугӀби рикӀкӀун, чӀугӀбузда курлъабал рикӀкӀун, кинабго цацу рикӀкӀун, саламги лъе, я РахӀман, рохьо бугеб гъветӀ рикӀкӀун, гъотӀода тӀамах рикӀкӀун, тӀадбижараб лъихъ рикӀкӀун, рещтӀайги тӀаде рахӀмат, мугӀру цӀураб гӀи рикӀкӀун, гӀуру цӀураб хер рикӀкӀун, хваридалъи рикӀкӀун, рещтӀайги тӀаде баракат, их бачӀиндал цӀадал гӀан, цӀоруй ккедал гӀазал гӀан, гӀадад хӀасру лъалареб хӀасуллъайги даража, боржун унеб хӀинчӀ рикӀкӀун, хӀанчӀида копал рикӀкӀун, куркьбазда хӀули рикӀкӀун, хӀулиялда рас рикӀкӀун, ракьалда биччанщинаб боржун унеб рухӀ рикӀкӀун, Расулгун агьлуялда Аллагь лъеги дур салам, 7 цо цӀурал малаикзаби рикӀкӀун, малаикзабаз гьабулеб даимаб тасбихӀ рикӀкӀун, тасбихӀазул хирияб СубхӀаналлагьги рикӀкӀун, Расулгун агьлуялда Аллагь лъеги дур салам, алжан рикӀкӀун, цӀар рикӀкӀун, цӀер гӀадин тӀагӀам рикӀкӀун, ТӀуба абураб гъотӀол тӀолго гӀаркьел ккар рикӀкӀун, рахьдал жадул гӀур рикӀкӀун, гӀурул къатӀраби рикӀкӀун, Расулгун агьлуялда Аллагь лъеги дур салам, хӀурул гӀинал дандекъан, гьуракъал гъорлъе рачун, къозрарал санабазул сардалгин къоял рикӀкӀун, къоял сардазда жанир сагӀатал минутал рикӀкӀун, салатги лъе, я Рабби, я Рабби, я Рабби.